Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman semuanya, masih kembali lagi bersama saya tentunya, dan kali ini saya mau bikin video reaction lagi. Jadi kita akan kembali ke ceramah-ceramah yang tentunya akan bermanfaat untuk kita semuanya ya. Dan kali ini sesuai request yang kemarin udah banyak di kolom komentar, Bang, Ustadz Auni Muhammad lagi, yang lainnya apa aja terserah katanya. Oke, dan kali ini saya menemukan ceramah yang cukup menarik menurut saya, relate banget dengan kondisi sekarang ya. Ini judul ceramahnya, judul videonya ya, bukan judul ceramahnya. Itu hadis ini sedang berlaku saat ini. Nah seperti itu. Nah kita tentunya akan penasaran hadis yang mana kira-kira. Ya udah langsung aja teman-teman. 1, 2, 3. Akan terjadi suatu peristiwa dan satu keadaan yang pernah disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana hadis ini terdapat di dalam salah satu hadis 40 peristiwa hadis akhir zaman, yaitu tentang gambaran yang diberikan oleh Rasulullah. Suatu masa akan datang berpusu-pusu bangsa-bangsa yang akan mengerumuni umat Islam sebagaimana layaknya pemakan-pemakan yang akan mengerumuni talam-talam makanan. Jadi bila berita ini digambarkan oleh Rasulullah kepada para sahabat amat memahami dan mengerti condition yang disebutkan oleh Nabi. Bagaimana rakusnya, bagaimana liarnya, bagaimana bernafsunya musuh-musuh Islam ini akan datang mengelilingi dan mengerumuni umat Islam untuk dihancurkan dan dimusnahkan. Lalu pertanyaan paling awal yang dipersoalkan oleh para sahabat Nabi ialah, wahai Rasulullah, adakah bilangan kami pada waktu itu sedikit? Iya. Pernah dengar nih hadis. Nampak berkerumun, nampak ramainya musuh Islam nak hancurkan kita ni. Adakah kerana bilangan kita, jumlah kita masa tu sikit? Tidak, kata Nabi. Jumlah umat Islam pada waktu tu banyak, tetapi sifat umat Islam pada waktu dan masa tersebut tidak ubah seperti buih-buih di lautan. Ya. Bila tuan-tuan mempunyai kesempatan untuk datang ataupun melawat di gigi-gigi air di tepi pantai, tuan-tuan akan lihat ombak-ombak akan menolak buih-buih ini ke pesisiran pantai. Contoh yang paling mudah, kalau ombak ni tolak kuat, dia akan datang cepat. Kalau ombak ni tolak lambat, dia pun akan sampai lambat. Kalau ombak ni beralun ke kiri, dia akan pi ke kiri. Kalau ombak ni beralun ke kanan, dia akan pi ke kanan. Kalau ombak ni tarik balik dia sampai masuk ke laut pun, dia akan tertarik sekali. Maksudnya apa tuan-tuan? Gambaran ini untuk diberi penjelasan bahawa umat Islam yang ramai pada waktu tersebut sudah tidak mempunyai pendirian dan kita sebut apa ni? Pegangan yang kemah dan kejam. Maksudnya orang boleh bawa pi belah kiri, orang boleh bawa pi belah kanan, orang boleh tonyoh ke belakang, orang boleh tolak ke depan. Kita ni dah tak ada macam, tak ada misi, tak ada visi, tak ada idealisme Islam yang sebenar, sampai semua bentuk-bentuk pemikiran, sampai semua bentuk-bentuk kefahaman dan pendekatan kita terhadap agama seolah-olah diajar dan ditentukan oleh manusia-manusia yang berada di luar agama kita. Iya, benar-benar. Dan salah satu lagi yang Nabi sebut di penghujung hadis ni, kerana umat Islam pada waktu tersebut akan tertimpa dengan satu penyakit. Apa nama penyakit tersebut tuan-tuan? Al-wahan. Al-wahan dalam bahasa Arab dari segi bahasa ialah lembek, lemah, tak ada kekuatan. Tapi dari sudut pemaknaan yang sebenar, apa yang disebutkan oleh Nabi dengan al-wahan? Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Cintakan dunia dan bencikan kematian. Inilah penyakit
yang akan terkena pada umat Islam di akhir zaman, iaitu cinta kepada dunia dan mereka membenci kematian. Tuan-tuan dan puan-puan, bila sebut berkaitan tentang dunia, bila sebut dunia, tergambar paling awal ialah harta benda yang kita punyai dan kita miliki. Sama ada rumah, sama ada kereta, sama ada bangunan, aset tu, aset ni, properti tu, properti ni kita panggil sebagai dunia. Dalam agama kita Islam sebenarnya tidak menjadi kesalahan untuk kita mencari dan mengejar keduniaan. Benar. Kerana kita hidup atas dunia, kita memerlukan sarana-sarana dunia ini untuk meneruskan legasi kehidupan kita sebagai pemudah caraan kita. Kita hari ni nak pergi mana jauh-jauh? Nak jalan kaki ke nak naik kereta, tuan-tuan? Kita nak naik kereta, tak salah pada kereta tu. Kita hari ni nak berteduh, takut kena hujan, takut kena panas, kita duduk dalam rumah. Hak panas pula kita pasang kipas, kita pasang aircon. Dia tak salah semua benda tu. Yang jadi salah bila kita letak semua benda tu di sini. Kita nak guna dunia sekadar nak melengkapkan kehidupan kita. Bukan dia tu kita nak letak di hati, kita nak sayang sungguh-sungguh, kita nak bawa sampai mati. Yang jadi masalah hari ni, kebanyakan umat Islam dan juga turut dibimbangi diri saya sendiri terkena penyakit ni, iaitu bila kita cari harta banyak-banyak yang sebenarnya dibolehkan dan diharuskan dalam agama, kita letak semua benda tu di sini. Yang menyebabkan tempat di sini yang sebenar apa? Tempat yang sebenar di sini ialah mengingati Allah, mengingati Rasul. Tempat-tempat untuk kita mengasihi dan menyayangi agama, kita letakkan benda ni sekali dengan apa yang disebutkan di depan tadi. Yang menyebabkan bila di sini tempat dia akan dikasihi, dia akan disayangi. Kita nak jaga betul-betul, kita nak peluk betul-betul, kita nak dakap betul-betul. Bila terlampau kuat kasih sayang terhadap dunia, yang akan jadi ialah kita akan terlampau mencintai dia sehingga akan begitu sukar untuk melepaskan hati, jiwa dan perasaan kita terhadap dia. Bila orang dah terlampau cinta pada dunia ni, kalau boleh dia nak mati ke nak hidup? Oh, nak hidup lah. Kalau mati tak boleh nak gunalah semua hak duk cari selama ke ni. Kalau kita mati tak boleh nak pakai lah hak kita duk cari bertimbun-timbun, beribu-ribu tadi. Jadi biasa bila orang start mula cinta dunia, dia akan rasa galak pada kematian. Dan akan mula terbit pemikiran-pemikiran macam ni. Kalaulah umur aku 100 tahun lagi pun best. Kalau Allah sambung lagi beberapa puluh tahun, bagusnya. Sebab apa dah jadi macam ni, tuan-tuan? Sebab sayang dah nak tinggal harta benda tadi. Sebab kalau kita mati, kalau kita meninggal, siapa akan guna pakai semua ni? Padahal hak kita nak tinggal tu pada bini kita, hak kita nak tinggal tu pada anak-anak kita, hak kita nak tinggal tu pada waris-waris yang berhak untuk difaraidkan harta-harta kita. Tapi yang jadi payah kerana apa? Kerana kita cari penat-penat, Allah nak tinggal ke orang pula. Kita cari letih-letih, nak tinggal ke orang pula. Kita pun dah di penghujung usia, baru nak menikmati kadang-kadang benda macam ni. Dulu duk pakai kereta buruk, kereta cabuk, umur-umur macam ni baru boleh pakai, hak selesa besar sikit. Duk 2 hari beli kereta baru, meninggal. Duk di hospital tu, Allah, baru 2 hari masuk uat pula, tak boleh nak naik, tak boleh nak tu, tak boleh nak tenyih, tak boleh nak gonyoh, tak boleh nak uat, tak boleh nak lap. Duk teringat ke harta, duk teringat ke duit, sampai mati pun kita bawa lagi unsur-unsur dunia bersama dengan kematian kita. Ya benar, tuan-tuan, bila ini berlaku, manusia akan goyah. Jadi mereka tak mau mati. Kalau boleh hidup selama-lamanya, lagi bagus. Kalau dulu musuh-musuh amat menggeruni dan takut kepada umat Islam dalam konsep jihad yang terkait dengan unsur peperangan, apa dia?
Sebab umat Islam dulu bila mereka masuk dalam alam peperangan, dalam bab militer, dalam bab jihad, apa yang mereka cari daripada unsur dan konsep jihad? Mati syahid. Mereka nak syahid, mereka menginginkan syahid. Mereka kalau boleh pi ni tak balik dah. Kalau boleh pi ni Allah matikan mereka dalam keadaan syahid, sedangkan musuh-musuh Islam jadi gerun kerana mereka mencintai kehidupan. Kita nak lawan satu manusia yang jenis tak takut mati ni. Kita nak lawan manusia yang bila dia masuk dalam perang ni, kalau boleh dia tak mau balik ni. Jadi mereka gerun dengan akidah-akidah dan kepercayaan-kepercayaan yang dipunyai oleh tentera-tentera seperti ini. Sedangkan mereka masuk dalam bidang peperangan, dalam bidang militer, mereka mengharapkan kehidupan. Balik dalam keadaan hidup, balik dalam keadaan tak kena jerangkap sama, balik dalam keadaan tak kena ambush, balik dalam keadaan anggota tak cacat, balik dalam keadaan anggota tak kena potong, tak kena kerat. Mereka rasakan kalau terkena benda-benda tadi adalah salah satu bentuk musibah dan penyesalan dalam hidup mereka. Dan kadang-kadang mereka sendiri tidak ada vision dan tujuan peperangan hanya kerana diarah semata-mata. Siapa yang arah mereka berperang? Pimpinan. Siapa yang mengarahkan mereka berperang? Ketua negara. Walaupun sendiri mungkin tentera-tentera itu tak menginginkan sekalipun peperangan dalam hidup mereka. Tapi kerana diarah, kerana dipaksa untuk menaikkan legasi negara, untuk naikkan nama raja, untuk meluaskan tanah jajahan, memperluaskan wilayah dan sebagainya, mereka-mereka tadi digunakan. Ini yang berlaku. Dan akhirnya mereka gerun dengan grup-grup seperti ini. Nah, udah selesai teman-teman. Jadi itu tadi ya, itu mengena banget sih ya. Menurut saya memang relate banget ceramahnya dengan kondisi saat ini ya. Hadisnya berlaku. Saya pernah dengar ya kalau hadis yang ini ya. Jadi memang akhir zaman nanti umat Islam bagaikan buih-buih di lautan, seperti penjelasan Ustadz Auni Muhammad tadi. Jadi terombang-ambing, gampang terombang-ambing, ikut ke kanan, ke kiri. Jadi tidak ada pendirian dan juga ya seperti saat ini gitu teman-teman kondisinya ya. Jadi penyakit-penyakit wahan itu tadi yang disebutkan itu udah mulai terlihat gitu loh. Cinta dunia dan juga takut mati. Karena yang terjadi di Palestina saat ini sampai banyak kemarin video-video yang kita temui ya, saya lah terutama saya menemui beberapa video potongan itu ada warga Palestina yang sampai sedih banget menangis, kemana bangsa Arab, nggak ada yang membantu, istilahnya seperti itu ya. Karena memang Arab Saudi terikat sekali dengan USA ya, nggak tahu lah ini memang kayaknya udah tanda-tanda akhir zaman teman-teman ya. Makanya ya kita harus banyak-banyak menyimak atau mendengarkan ceramah-ceramah seperti ini biar kita selalu ingat bahwa ini memang udah mendekati akhir zaman gitu teman-teman. Dan apa yang harus kita siapkan ya kita perbaiki diri terus, kita perbanyak ibadahnya, jangan sampai kita terbawa arus itu tadi ya. Kita harus masih punya pendirian seperti itu teman-teman ya. Oke, segitu aja teman-teman untuk video kali ini. Pokoknya selalu suka dengan ceramah-ceramah yang disampaikan oleh Ustadz Auni Muhammad. Apa yang disampaikan beliau selalu relate dengan kondisi saat ini dan juga yang terjadi di sekitar kita ya. Dan yang disampaikannya juga jelas gitu ya, maksudnya penyampaiannya tuh enak gitu loh, serius tapi santai gitu teman-teman, jadi mudah dipahami buat pendengarnya. Yaudah segitu aja, yang mau request silahkan komen di kolom komentar, nanti kita cari lagi ceramah-ceramah yang bermanfaat lainnya dari Ustadz Auni Muhammad maupun Ustadz-Ustadz lain. Silahkan request di kolom komentar yang seru-seru, yang lucu-lucu juga nggak apa-apa. Yaudah segitu aja dan saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.